Wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp, ayŏng tơlơi anai kơmơi kiăng dah đĭ hăng tơlơi ră ruai. Lŏm ta, ta ƀuh lu tơlơi kơƀah ayŏng adơi ah. Anŭn yơh hmâo met wa ayŏng adơi ta mơ̆ tơña ruai kơ tơlơi đaŏ. Yua dah hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Đa lĕ tơlơi đaŏ lĕ thâo krŭ kơ lŏn čar. Đa đa lĕ tơlơi đaŏ lĕ ƀu kiăng krŭ ôh. Lĕ dơ̆ng arăng mă lŏn ala ta tŭ anai tŭ, ăt Ơi Adai či brơi tơlơi rơngai mơ̆ kơ pô. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai kâo kiăng tlaih čun, kiăng tui mơi ƀuh. Lĕ hăng tơlơi keh găl. Anŭn anai mơi tlaih čun biă. Brơi ih ƀuh klă thâo pơñen. Kâo hmâo ruai lu wơ̆t ayŏng adơi ah. Kơ tơlơi đaŏ. Yua anŭn tơlơi đaŏ ta ƀuh. Hiư̆m pă Ơi Adai bơni, Ơi Adai lĕ kơ abih bang kơ ta đaŏ, tơlơi hmâo tơlơi čang rơmang. Hiư̆m pă tơlơi čang rơmang. Kâo lĕ lu wơ̆t laih tơlơi anai. Anŭn đa lĕ hiư̆m pă tơlơi čang rơmang, ka ƀu thâo krăn tơlơi čang rơmang. Đa lĕ ta đaŏ, đa đuaĭ pơ Mi. Tơlơi čang rơmang, đa lĕ plei hiam pơ Mi đa đa. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi anai, ayŏng adơi. Anŭn mông anai kâo kiăng tlaih čun biă. Ta anăm čut jơlan ôh, ayŏng adơi ah. Plơi pla. Tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta lĕ ƀu djơ̆ pơ čar Mi ôh. Lĕ dơ̆ng plei hiam kăn djơ̆ čar Mi lĕ mơ̆. Plei hiam anai lĕ abih bang bruă yua mơ̆ng tơlơi hơdip ta pô, lŏn ala ta pô. Ơi Adai či brơi kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yuan biă tương lai anŭn. Anŭn anai brơi ta thâo klă ră anai. Pơhiăp anai lĕ hiư̆m pă. Ih lăng yơh. Ih pŏk hră Mathiơ. Brơi ih thâo. Hră Mathiơ anai lĕ ñu lĕ črăn 5, črăn 5 mơ̆. Hiam yun yơh ñu lĕ kơ ƀing thâo luă gŭ. Anai hiư̆m pă kơ tơlơi luă gŭ anai. Anŭn tơlơi anai luă gŭ anai ta ƀuh lu. Ta ƀuh hmâo hĭ prai hmâo gŭ lŏn ala arăng ôh, met wa. Anŭn ñu lĕ ƀing luă gŭ, yua kơ gơñu či mă tŭ lŏn tơnah. Anŭn Yuan pia anŭn ta kăn, Yuan pia pơhiăp Yuan anai ta kăn suy ngẫm. Tŭ pơñen kơ tơlơi anai. Pơ hiư̆m pă lĕ luă gŭ lĕ Ơi Adai či brơi lŏn tơnah tơdŏng. Tui hăng anai lŏn ala ta, mă abih rơgŏ, mă lŏn ala ta abih ră sua, mă pơdai abih ră čŏk abih yơh, pơhmâo ta. Pơ ta luă gŭ nanao kơ ñu, hiư̆m pă. Anŭn tơlơi anai ta khŏm thâo pơñen. Luă gŭ, ih lŏn mơ̆ ñu, ta lĕ ñu mă lŏn ala, đe ih tơbiă đuaĭ mơnŭn, ih thâo pơhiăp hăng mơnuih pơkŏn ta či djru kơ ta. Ơi Adai či brơi tơlơi anŭn. Hăng tơlơi keh găl. Kơ ană mơnuih. Ƀu djơ̆ ih luă gŭ mơ̆ tui ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai ih luă gŭ, ƀu djơ̆ ôh luă gŭ, lu mơta tơlơi luă gŭ. Yua anŭn. Tui ta ƀuh mơ̆ng črăn 1 ñu lĕ hiam yun yơh kơ ƀing, črăn 3 hiam yun yơh kơ ƀing ƀun bri ƀun ƀin amăng bơngăt jua. Yua kơ dêh čar pơtao Ơi Adai lĕ hiam či lŏm kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă, ta pơmĭn mơ̆, kơ tơlơi đaŏ. Brơi ta thâo. Abih bang hăng tơlơi ta tui duah tui hrăm. Anŭn tơm ñu brơi ta ƀuh anai lĕ mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai ñu iâu anŭn Kinh Thánh mang lại ích nào cho bạn. Anŭn ta thâo, kơ̆t pơhiăp Ơi Adai djă brơi ta hăng tơlơi črăn 1 ñu lĕ. Anŭn ta ƀuh lu met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Hầu như ai trong chúng ta cũng có những thắc mắc về sự sống, sự đau khổ, sự chết và tương lai. Ngoài ra chúng ta còn có những mối quan tâm thường ngày, chẳng hạn như công ăn việc làm hoặc hạnh phúc gia đình. Đối với nhiều người, Kinh Thánh không chỉ giúp họ giải đáp những câu hỏi quan trọng mà còn ban cho họ hướng dẫn thực tế trong đời sống. Thật thế, mọi người đều có thể nhận lợi ích từ Kinh Thánh. Anŭn abih bang bruă mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai soh đôč, biă tơlơi rơgơi hăng tơlơi thâo ƀuh klă ayŏng adơi ah. Plơi pla. Anai lĕ kâo răk tơlơi Yuan. Kiăng met wa plơi pla ta thâo ƀuh pơklă. Yua dah tơlơi Yuan anai lĕ wơ̆t phung hơđeh, wơ̆t si đai. Abih bang mơnuih ta ƀă la, đa Bahnar, đa anŭn ta, đa. Kâo răk tơlơi Jrai ta biă mơnuih. Yua dah ta kơñăm ră anai ta lui lu kơ tơlơi đaŏ yơh. Anŭn yơh. Đa lĕ đaŏ lĕ čar Mi yơh, hmâo plei hiam. Yua anŭn ta, yua ta lĕ tui duah tui sem anai. Anŭn ñu lĕ mơ̆ng pơhiăp anai ñu yơh, Kinh Thánh giải đáp những câu hỏi quan trọng như sự sống bắt đầu như thế nào? Tại sao chúng ta có mặt trên đời? Tại sao người ăn hiền ở lành phải chịu khổ? Điều gì xảy ra khi một người qua đời? Ai ai cũng muốn có hòa bình, thì tại sao lại có nhiều chiến tranh đến thế? Tương lai trái đất sẽ ra sao? Kinh Thánh khuyến khích chúng ta tìm lời giải đáp cho những câu hỏi ấy và hàng triệu người tìm được giải đáp thắc mắc từ con người. Lu mơnuih tơdah ta hmâo tui ĕp, anai ñu ƀuh lu tơlơi rŭng răng ayŏng adơi. Anŭn ră ta ră ruai tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn kơ tơlơi đaŏ mơ̆n. Ñu iâu Kinh Thánh mang lại hy vọng. Mơ̆n ta lĕ jơlan tơ pơhiăp Ơi Adai djă kơ lĕ tơlơi čang rơmang, kơ ta čang rơmang. Lu kơ ruai lu wơ̆t lĕ. Ta čang rơmang tơlơi djai hă, ƀôdah ta čang rơmang tơlơi pơdrŏng hă, ƀôdah ta čang rơmang hăng nao čar Mi hă, ƀôdah čang rơmang hăng tơlơi rơngai hă, lŏn čar pô. Yua anŭn tơlơi anai, ñu lĕ anai, nhiều người trên thế giới đương đầu với những vấn đề khiến họ buồn rầu, căng thẳng, thậm chí đau đớn. Lu mơnuih kơ tơlơi thắc mắc anai. Laih dơ̆ng ñu lĕ đau đớn, già yếu hoặc phải chết. Anŭn kâo brơi črăn lan. Ƀing ih lăng hră Êsai. Ih ƀuh pŏk hră Êsai črăn 25, črăn 4, črăn 8. Yua anŭn ñu lĕ, abih bang. Ayŏng adơi, hră Êsai anai, ih ƀuh lăng ih pŏk ƀuh yơh. Ngài sẽ nuốt. Ơi Adai ñu hmâo ƀuăn krŏng, ƀuăn laih. Mơ̆ng anai pơ anăp Ơi Adai či mă hĭ ñu lĕ. Tơm mơnuih hơdip hiam klă laih dơ̆ng ƀu hmâo tơlơi tơnap. Ƀu hmâo tơlơi dleh dlan ôh ƀơi lŏn ala. Anŭn hră Êsai ñu čih črăn 25, črăn 8. Ih thâo, ih pŏk hră Êsai ih ƀuh. Ngài sẽ nuốt sự chết đến muôn đời. Mơ̆ng anŭn tơlơi, mơ̆ng anai pơ anăp ta hơdip ƀu hmâo rơngiă tơ̆ng tah. Tui hăng pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ laih. Yua anŭn Chúa, Đức Chúa Trời và sẽ lau nước mắt trên mọi mặt. Ngài sẽ cất đi nỗi sợ, nỗi sỉ nhục của dân Ngài trên cả đất. Anŭn Ơi Adai či mă hĭ tơm ƀing, ñu, tơm tơlơi mlâo, laih hăng tơlơi arăng mơ̆ng mơ̆ng anŭn ta ƀu hmâo tơ̆ng tah. Yua pơhiăp Ơi Adai anai lĕ. Ta ih lăng hră Êsai ih ƀuh. Yua anŭn ayŏng adơi. Bởi Đức Giê-hô-va đã phán vậy. Yua dah pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ anŭn laih. Anŭn tơlơi anai brơi ta thâo. Abih bang hăng tơlơi sĭt nik. Ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai ta tui duah, tui sem hăng ta lăng. Ñu lĕ. Yua anŭn ñu lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp ƀu hmâo, ñu iâu anŭn đau ốm hoặc khuyết tật. Truh hrơi anai črăn Êsai hră anai, đơi anai hră Êsai mơ̆n. Črăn 33, lan 24. Laih dơ̆ng 35, lan 5, lan 6. Bây giờ ñu lĕ mắt mù sẽ mở, tai điếc sẽ nghe. Bây giờ người khuyết tật sẽ nhảy múa. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp truh Ơi Adai či trŭn ƀơi lŏn ala anai lĕ mơnuih ƀing rơwen ƀu thâo rơbat, ƀing mơnuih ƀu mlă či ƀuh, laih dơ̆ng ƀing mơnuih tơngil anai či hmư̆ kơ tơlơi anai. Yua pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ hlâo laih. Anai hră Êsai mơ̆n ñu čih, ñu čih rơnŭk hlâo dih. Hlơi ñu čih rơnŭk anai, čih lĕ rơnŭk Khua Yêsu đưm dih. Yua anŭn ră anai abih bang Khua Yêsu ñu lĕ ta hiư̆m pă. Ñu sơpăt glaĭ pơ adai, laih dơ̆ng ñu trŭn nao pơkra pơ anih. Pă ñu pơkra adai. Ñu pơkra pơ adai hă, ƀôdah pă ta thâo. Yua anŭn ñu brơi ta hmâo tơlơi hrăm. Tui duah ayŏng adơi. Abih bang tơlơi đaŏ. Ta anăm čuh jơlan ôh. Tơdah hơget ta pơhiăp, hơget ta sem, ta tui duah tui sem lăng pơñen ƀuh pơklă. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng răk ƀiă hăng tơlơi Yuan, hăng tơlơi ta thâo abih bang. Ta ƀuh tơlơi anai. Ñu lĕ làm thế nào để tin chắc lời hứa trong Kinh Thánh sẽ thành hiện thực. Anŭn ñu brơi đặt câu hỏi kơ ta, brơi ta thâo. Nhiều người hy vọng những điều tốt đẹp sẽ đến, nhưng không có gì bảo đảm là có sẽ xảy ra. Còn những lời hứa trong Kinh Thánh khác, chúng ta có thể tin chắc những lời hứa ấy sẽ thành hiện thực khi cần. Ñu yua xem Kinh Thánh, ñu yua Công vụ, ñu yua nao hră Công vụ anai lĕ. Câu 17, đoạn 11. Anai Công vụ anai, ayŏng adơi ah. Ih lăng ih. Những lời ở thành Bethany, tinh thần cởi mở hơn người ở thành Bethsaida, vì họ hào hứng tiếp nhận lời Đức Chúa Trời. Cẩn thận tra xem Kinh Thánh hàng ngày để biết những điều mình nghe có đúng không. Anŭn anai tui hră Công vụ, tui duah tui xem djơ̆ mơ̆ tui anŭn, anŭn ta arăng abih bang hră ta kơ mă nhờ tìm hiểu Kinh Thánh, chính bạn sẽ biết những điều Kinh Thánh hứa về tương lai có đáng tin cậy hay không. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta, tơdah ta hmâo tui xem, ta hmâo tui duah mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, lu tơlơi rŭng ta, ta hơdip lŏn ala anai. Ta ngă bruă lŏn ala ta huĭ mơ̆, ta puih ƀơ̆ng sang anŏ ta pô ta huĭ mơ̆. Ih pơdrŏng ih huĭ mơ̆, ih rin ih huĭ mơ̆, ih ruă duăm ih huĭ mơ̆, pă ih nao ih huĭ sel luč. Yua hơget, yua ta kơƀah tơlơi mơkơnang. Anŭn kâo bơni kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang lĕ bơni kơ brơi ta ih tui duah tui xem. Amăng boh hiăp Ơi Adai, tui djă pơkơjăp tơlơi pơmĭn, lĕ pơkơjăp kơ jơlan ta rơbat. Yua dah ƀơi lŏn ala anai lu pô tơlơi đaŏ. Yua hơget kâo kiăng lĕ lu tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ñu sa đôč, samơ̆ anŭn lu hă anai yang sat ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang ta. Hă anai lu ƀing Yuan ñu hmâo thâo krăn Ơi Adai ôh, ñu plư kơ ană tring ta ră anai. Brơi ta ih thâo răng. Pơ ñu lĕ anai. Ñu lĕ anai nao hră Thi Thiên. Ih ƀuh, ñu lĕ hơdip mơak nanao. Ƀu hmâo tơlơi pơngăt ƀlơ̆ng ôh. Hră ƀơi ih lăng hră Thi Thiên ih ƀuh. Ñu iâu đoạn 37 câu 29. Người công chính sẽ hưởng, ñu iâu hưởng trái đất. Ih ƀuh mơ̆? Mơnuih hiam klă či tŭ yua hăng tơlơi lŏn ala. Và được sống trên đó mãi mãi. Anai tơlơi anai tơdah ta lăng hăng tơlơi pơkơnar pơñen abih bang ayŏng adơi ta ƀuh. Ih ƀu hmâo huĭ sa mơta lĕ kơ ôh kơ ih kơtơ̆ng. Yua anŭn. Anŭn ih lăng hră Thi Thiên. Thi Thiên, ƀu djơ̆ Thi Thiên, Thi Thiên. Anai ƀuh. Ih pŏk. Črăn 27, jơlan 28. Jơlan 29. Anai ih ƀuh. Lu yua dah ta hơdip lŏn ala anai lu mơnuih tui duah tui xem Yuan pia thắc mắc video hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ñu iâu niềm hy vọng trong Kinh Thánh về tương lai có thể giúp chúng ta vượt qua sự chán nản và giữ được niềm vui dù gặp vấn đề khó khăn. Anŭn ih lăng hră pơrơđah Yuan pia hră Châm Ngôn. Câu 17, đoạn 22. Rôm, đoạn 12, câu 12. Ñu iâu hiư̆m pă ñu lĕ, tấm lòng vui mừng là phương, ñu iâu là phương thuốc hay tinh thần suy sụp làm sức hao mòn. Yua hơget? Abih bang ta hơdip lŏn ta hmâo tơlơi. Lu mơta ta hơ̆k mơak anai dih ăt hmâo mơ̆ tơlơi rơngot hning yua dah ta ƀu thâo krăn kơ črăn jơlan pơhiăp Ơi Adai git gai ta pô. Yua anŭn ñu lĕ, pĭ păng kơ ta anŭn ta khŏm tui duah, tui kơsem. Anai lĕ, ta lăng pơñen kơ tơlơi anai dơ̆ng. Hră Rôm mơ̆, črăn 12, lan 12. Hãy vui mừng trong hy vọng, chịu đựng trong lúc hoạn nạn, kiên trì cầu nguyện. Brơi ta hăng tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi čang rơmang, laih dơ̆ng hăng tơlơi gir kơtir, tơlơi iâu laĭ kơ Ơi Adai. Djơ̆ mơ̆ ta sa iâu laĭ đôč. Ih iâu laĭ ih khŏm ngă yơh. Ta pơmĭn lĕ tơdu ai ta đaŏ anai yơh, samơ̆ pĭ păng bruă ta thâo krăn. Ta hmâo pô phŭn jơlan hơdip. Yua anai ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai tŭm klôm wơ̆t kâo hăt ih ta hrăm pĭt hăng tơlơi geh găl. Ñu iâu hy vọng về tương lai có thể giúp những người bị bệnh lu tơlơi ta hrăm, tơdah ta ƀuh. Anŭn mơi, wai anai pơdah anai brơi ta lăng pĭt kơ tơlơi ñu iâu sa čô mơnuih hmâo găn tơlơi hãy nhìn nhung, hãy nhìn dung trước mắt, hình dung trước mắt ta lăng ƀơi anăp kơ tơlơi pĭ păng tơlơi hơdip mơnuih ƀơi lŏn anai. Ƀing mơnuih ta hơdip. Yua anŭn lu mơta ta ƀuh met wa ah ayŏng adơi ta lĕ, kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, laih dơ̆ng wơ̆t kơ tơlơi kơ bruă ta ngă. Ƀu hmâo mơ̆n ôh, lu mă tơlơi gleh glan, tơdah ta hmâo gir ôh. Lu ta ƀuh. Lu mă ta ƀuh. Anŭn ñu lĕ có ai thể tham gia tìm kiếm trong lời giới thiệu trong Kinh Thánh mỗi ngày. Ñu kiăng ta tui duah, yua dah rơnŭk ta anai, rơnŭk lĕ, rơnŭk rơngot hning, rơnŭk răm rai, rơnŭk prăk ƀuah, rơnŭk lu mơta ƀuh lăn. Anŭn mông anai kâo pap ñe pĭ păng bruă, kâo pơčeh tơm anŭn. Hmâo mơnit mông mơi mơđung đĭ, yua dah lu ayŏng adơi ta ruă ruai tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ adih, laih tơlơi đaŏ hiư̆m pă lĕ. Hiư̆m pă tơlơi hmâo tơlơi rơngai. Đa lĕ plơi hiam pă, plơi čar Mi dih đa. Pơ čar Mi ñu đaŏ, pă ñu čang rơmang. Anŭn yơh brơi ta đăt Yuan pian kơnơ̆ng đăt kơ hơi ta ĕp dơlăm mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai anŭn ta hmâo rŭng ôh ayŏng adơi, pĭ păng bruă. Truh pơ Mi laih, ih ta kar đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Đa mơ̆ng Việt Nam arăng kơtư̆ juă ngă sat anai đuaĭ.